kan hung, kan live ei ṭan zing a. Awle. Ka van hek lawm lawm de. Aw, in hek a le, in khat vel la. In Sorry. Ka lo ring naw da de deu. Khawm khan i lan hek zing a ni kha. A chieng takin i lan lang lo ka maw. I hem naw dan dan khan um. Bo, ban tawl me lo, so ting sun i lan lang. So ting sun ban tawl ro. A dang va um ro. Aw, lo hung lut pei ro aw. An hun khang khan. Khang khan. Zei naw ni. Acha. Le, lawm um ei hang ti a hi, vawizan The Hmar Times chanchin a puongtu Baby Lalremsiem Sungte inpawlpui thei dinga a hun hlu tak a mi pek leiin hmasa tak chibai ka hung buk ni raw se. Siem Sungte inpawlpui thei dinga a hun hlu tak a mi pek leiin hmasa tak chibai ka hung buk ni raw se. Chibai le. Siem Sungte inpawlpui thei dinga a hun hlu tak a mi pek leiin hmasa tak chibai ka hung buk ni raw se. Chibai le. Siem Sungte inpawlpui thei. Hang fe ti. Vawizan hin zawna iemani zat ei hang nei a. Chuhai chu, zawnahai chu hun hmasa tieng hang nei ei ta. Chu zoa hi comment box-a zawna hung siemhai hi ei hang dawn ding chau a nih a. A hmasa takin Baby hi a umna khuo le chun a nu le pa hming a mi hang hril pek sien la ṭha ka ti e. To ro aw, ka la hmu thei naw che a nih. Mi hmu thei naw maw? An te. To ro, an lang ṭep, an lang ṭep, an lang ṭep. Mi hmu thei am, mi hmu thei am, mi hmu thei am? Ka hmu thei, ka hmu thei. Pahniin ka suklang che khan. An dik ta maw, an dik ta maw, an dik ta maw, an dik ta maw, an dik ta maw? Ana iem ei rawlhai chu double-in a fe a. Kha a ṭha naw. A ṭha. Hriet ṭha thei am ka rawl? Chu double voice-in a hung tlat chu aw. Hriet thei tu khawm te. Double na maw? Double na maw? Double na maw? A le tu khan. Zuk ṭawng nawk ta, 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 zuk ṭawng nawk ta. Double, double vawng hin a hung maw? Aw, kei ka rawl, ka rawl khawm double-in ka hriet, double-in ka hriet, double-in ka hriet, double-in ka hriet, double-in ka hriet. Poi de. Earphone kha. Aw, khan te. Khan chu pangngai, earphone ka chu pangngai. Aw, zuk leave la maw, hung en nawk se aw. Aw, hung en ṭha rawh. Tu khan tieng tin am aw? A pangngai, ka rawl in. Ka zuk ti chu nang kha out tawp la maw? Aw. Out tawp la, link-a khan hung lut thar rawh aw. Aw le. Thlirtuhai, mi lo nghak hmet inla, technical problem um hmet leiin kan rawlhai double-in kan hriet a. Echo hmang ang deuin maw? hriet thiem het na ei hang ngen ni sien la. Tuhin te kei ka rawl hi iengtin am aw um. Double-in a um am aw. Kei ka rawl te iengtin am a um tuhin? Aw, tuhin chu ṭha ta aw. Earphone zuk hmang ka ti. Ṭhi ṭha thei a. Double a um tlat a maw i rawl kha. A mak ngei maw. Kei te double a um am? A um nawh. Earphone ka hmang dal ding. A hmang loin sil ta. Ka zuk hmang naw sa. Hung ṭawng ta. Double-in a um tho a. Ieng lei am a ni maw? Ka zuk hriet fie naw ngei aw, chu lai kar tak chu. Kei ka rawl hi chu double a um naw maw? Echo a um naw ti ro? A um nawh. Hung ṭawng nawk ta voi khat si. Ṭhi ṭha thei a. Aw, khan chu fie thei tang a ti maw? Network lei dam a ni hnu ma maw? A ni el thei, earphone ka zuk buk sin reng reng nawk ti. Aw, buk sin nawk. Aw. Khan a lut ṭha ta a ni kha. Nang chu buoi le, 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 nang chu buoi le. Voi thum voi li in i rawl kha i hriet pei a, voi khat i ṭawng kha. Kei khawma ka lo hriet ve pei a, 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 kei khawma ka lo hriet ve pei a. Inphalam a um la, inphalam a um la. Network chu a ṭha tho a ni naw? A ṭha, network chu ṭha naw. A buoithlak ngei. A buoithlak ngei. A buoithlak ngei. A buoithlak ngei. Voi hni voi thum in ei hriet pei a maw? A bulin ei lut ṭha nawk. I nuom a le out la hung lut ṭha nawk ta bel ro. Test naw kei ti aw, test naw kei ti aw, test naw kei, test naw kei, test. Technical problem um hmet leiin lo hang inhrietthiem ei ta. A ṭawnghai kha voi khat a ṭawng a le voi thum voi li in echo ang deuin an phone a. Ei a ngai an tak khawp el a. Chuleiin lo hang nghak fan fan ei tih, news puong thiem em em. News khawm ei puong tir ding a ni vawizan. Tam tak viewers ei hang um ta. In zawnahai, in hung zinghai nakie la ei tiem lang pei ding a nih. Lalroding, Lalroding kan nghak. Lalroding a inthokin kan nghak ti thu ei hang hmu a. Kan lawm che a. Hi ei hang fe pei ding a na. Hi phur a um em em a, eini Hmarhaiin a bik takin news The Hmar Times ei hang nei hi a hlawkpui tam tak ei hang um ei hang ring a. Mani ṭawng ngeia chanchin lo hrietna a ni bawk a. A lan hnik naw ei lo um a ni khawmin The Hmar Times hi ngai poimaw inla, chanchin hrietna a nih ti kha dik lai khawma theinghil lo dingin a hmasan ei hung ngen ni sien la. Chun ama hi Baby Lalremsiem Sungte hi chanchin puong a thiem khawp el a. Hi vawizan hin ama inthokin live-in news ei puong tir ding a na, chu khawm chu thlirtuhaiin lo nghak fan fan dingin a hmasan ei hung infielin ei hung ngen cheu ni sien la. Tuhin a hung lut nawk a, zuk en nawk ei tih aw. I ma ang ta a, tuhin. Aw, ṭha ta aw. Aw, ṭha e, lawm a um e. Lawm um e, hang ṭan thei ding a ngai ei ta. Tuhin a hun hmasa taka Baby Lalremsiem Sungte i umna le in khuo hming le i nu le pa maw, i nu le pa hai hming hmasa takin mi hang hril pek la. Hrang a ti. A hmasa takin ka hming chu Baby Lalremsiem Sungte a nih a. Baby tiin an mi ko hlak a. Ka umna chu Hmarkhawlien Mukama ka um a, ka permanent address a ni bawk a. Chun ka nu hming chu Ninglawmkim Sungte a nih a. Chun ka pa hming zuk ti hin, hming pakhat zuk hrila zuk inzo tawp chi ang kha a ni naw deu a, kei chu zuk hril met ka ta maw. Thla thum mi vel ka ni hin ka nu le ka pa hi an inṭhe a. Chun vawisun chen hin mihriem na taka chu inṭhe tawp kha ang kha a ni leiin, ka nu pa, ka pu khan ka pa ni, ka pu ni bawkin ka pa ni a form a, khang khan document poimaw le thil dang hai khawm ka pu chu ka pa a lo ni ta chu. Chun a hming chu Lalneilien Sungte a nih a. Chun ruol le pai ṭhenkhat hi hriet chieng, hriet chieng naw le inpawl nukin Baby hi a nu hnam a lak am a nih, Sungte an ti a, ama khawm a pa tak hi ieng hnam am a nih ti hai khawm a lo um zeu zeu a. Ka pa tak chu, a tak tak ka pa khawm Sungte tho a nih. Ka lawm e, chu po chu. A ṭha e. Ninglawmkim Sungte ti kha i hla sak thiem nu kha naw. Ti ngei ti. Le, khang chen kha, a ṭha lawm um e, khang chen kha kan lo inbe ta hlak a chu, Ninglawmkim Sungte i nau a nih ti kha vawizan hin ei hang hriet thei chau a nih. I lawm um ei hang ti a, Baby Lalremsiem hi Ninglawmkim, a hla sak thiem em em, Hmarhai nu ti ngei ti, hla tienga mi ṭhuoitu, Ninglawmkim a nau a nih ti kha vawizan ei hang hriet chieng a. Kei khawm ka lawm em em a nih ti chu ka lo hril ti raw se, lawm um. Introduction ama inthokin ei hang nei a, lawm um ei ti, hang fe pei ti. S Zote kan nghak la ta lo ta e. S Zote, aw, a ṭha, lawm um, lo nghak fan fan inla. Zawna le hi tuta comment hai kha ei hung suklang pei ding a nih. Annawleh tuin next question a dingin, The Hmar Times iengtik kuma i lo puong ṭan tak am a na? The Hmar Times i puong ṭan kum mi hang hril pek la. A la sawt naw, nikum April thla vela inthok khan. Nikum April thla vela inthok khan maw? Aw, April thla inthokin. Vawizana ei guest nu hi chite mi hang insang sa pek met sien la, chun i camera tieng hung en ten sien la. Tor a. Lawm um hle ka umna a ṭha naw ta ka. Debo. Kam, kam, ka tha. Tor a, rem ṭep an ta. Baby Lalremsiem Sungte hi in lo hriet nuom a ni chun, Pi Ninglawmkim Sungte a naunu a nih ti kha ei lo hang hriet. Aw, hla sak thiem em em, Hmarhai chun hla tieng panga nu anga ei lo el hlak Ninglawmkim a nau a nih ti chu a hmasan ei lo suklang nawk ni sien la. Lungmuanna Mizoram Bilkhawthlir a tanin lo thlir ve ka tum. Maw? A ṭha, lawm um, i mi lo thlirtuhai kan lawm cheu. Next hang fe nawk ei tih aw. The Hmar Times i puongna a hin hlaw i nei ve am? Am hlaw boa in volunteers i nih ti kha tutan ei question nawk ni sien la. Hlaw ti chun sawlman chu um ve e. Sawlman chu um maw? A ṭha, lawm um. The Hmar Times hi eini Hmarhai ta ding liu liua siem a ni a. Chanchin tam tak sap ṭawng amanih vai ṭawnga hai ei lo ngaithlak hlak khawmin, eini ta ding bika The Hmar Times hi siem a ni a. Hi puongtuhai khawm, buoipuituhai khawm hlaw mumal tak an nei naw a, hlawm ti ti chu an sawlman pek a ni hlak leiin tu khawma The Hmar Times hi lo ngai poimaw a, thlirtuhai lo uluk hle dingin a tharin ei hung fiel nawk ni sien la. The Hmar Times le en ngai nawhai khawmin YouTube-a khan The Hmar Times tiin search inla, iengtik lai khawm nitin chanchin thar Hmar ṭawng ngeia suklang a ni hlak a nih ti kha a hmasan ei lo hung hril ni raw se. Isaac Ramdinlien, hung ṭan ta ro, aw, ei hang ṭan zing a, mi lo thlirna leiin kan lawm cheu a. Eli Ringzo Khawbung, ka lo nghak ve bawk e, lawmum lo nghak kha kan lawm tak zet cheu a, a tawp chen thlir pek dingin kan hung ngen cheu a nih. The Hmar Times News i puongna hin nanga tieng panga harsatna i tuok ve ta hlak am? Harsatna i tuok ve ta hlak am ti kha nung tan pek nawk la. Ka ṭawng a fie naw? Ṭawng a fie, a fie. Harsatna ti chun a tam a maw, pahni hung hril ka ti aw. Pakhat chu hi news ka tiem lai hin tuta kan umna veranda hin sawkkhe a um a ni chu maw. A lo inhram hlak a ni chu. Chu chu, chun news ei tiem reng reng hin a tiem a, ei tiem tawp hin chu tiem suol a awl bakah a tluk ding ang khan ei tluk dik thei naw ni chu maw. Chu chun sawkkhe hung inhram hin mi chawk buoi thei tawl a hi a harsa ve hlak, an hram ngun ve si, zan khata hin active deuin vawi thum dam hung inhram hlak a ni chu. Chu chu pakhat a ni a, tuhin chun hram ta ngai naw, ka hlap hmang a maw. Chun pakhat chu, i mi ti ding, news tiem hun hi a vel hun bi ang deua hi kan thaw a ni lei hin, ka hun a hung tlung hin a chang chu insung le inzawm dam, ṭhalai thil dam kar laka buoina chi te te a um ve hlak a. Khang khan tiem hman naw inlau a hnawt ṭawk ṭawk hun a um ve a ni chu. Chu a thuhai hi nuom ti mel ni loin, eini a khan ei notice ve a ngai a ni chu maw, a tam tham hlak si a thu kha. Kha taka khan chu phingpui hi lung mi dawk ngawi ngawi, ṭap zuk suok el chang hi um ve hlak a ni chu maw. Chuhai pahni chu a ni harsa ka ti. A ṭha e, vawizana ei guest a thoka ei hang ngaithlak kha. News puong hi a awl ai naw khawp el a, inhman khawm a ṭul a. Chun an puong hi en a hril el ni sien la khawm, iemani bek mani tieng panga by heart met a lo ṭul a chang khawm a um a. Chun by heart hratna hai a poimaw bawk a, phingpui hratna hai a lo poimaw bawk. Chun tuta ei guest a thoka ei ngaithlak ang khan, taima tak le mihai ta dinga hi chanchin a hung suok an ni khawma tlawmngai taka an thawna hi lo hlutsak nawk zuol dingin a tharin ei hung inngen nawk ni raw se. Lalneilien Khawbung, hung ṭan ta ro e. Aw, ei ṭan zing an ta a, lo thlir zing ro aw. Ka hung comment in phal am? Aw, kan phal ta lo, James Thangrolien, kan phal ta lo, hung comment ro, i nuom nuom question i hung pek thei a nih. An fu vel, an fu vel naw ngei, an fu vel naw ngei maw. Aw, tuta tum chu, tuta thawk chu in fu ta awm tak a nih, Robert Palte. Ka rawl iengtin am a um a, double in a la fe a nih. Pangai. A fe a maw, pangai maw, pangai maw. Hmar ṭawng. Aw, Hmar ṭawng tiem thiem le a thluk indik taka hmang hlak niin ka hriet. A ṭha lawmum. Baby, nang an hung tina che a nih aw. Ka lawm e. I Elder Ngon chunga lawmthu a hung hril a nih. Tuta ei hung thaw ding hi chu, news voi tam tak lo puong ve ta a. Vawizan hin live ngeia news hang ngaithlak ei hang nuom a. I entirna dingin introduction i hmangna khawm. Hi vawizan chanchin ṭha, chanchin thar puongtu Baby Lalremsiemi tia thawk khan iemani chen chanchin live in hang ngaithla inla ei hang ti a. Tuhin ei guest nu ei hang fiel ni raw se. Chanchin thar ti chu a thar local news am ei hung hril ding? Local news am a, a hlui am a ni maw. A pena i lo puong dan ve reng reng kha ei hang ngaithlak nuom a. Na chu ka tiem ding a na, ka kun a ṭul ding a ni aw. I tiem dan ang khan tiem pek la. Hi chu a la news zing ka ring a, thu hi maw hi leia hi ka zuk. Hi ei lo tiem pal a ni khawma ka ti a, sei rak lo aw. Aw, news lo hang ngaithla ngei te. CISF recruitment 2022, CISF a thawk ding sin tam tak a ruk. Central Industrial Security Force, CISF chun Constable Fire Male sin 1149 zet a ruk thu a puong a. Zani Inrinnia inthawk khan online hmangin application form pek lut thei a ni a. Thlaṭau ni 4, 2022 chen hawng ning a tih. Thiemna tieng pawl 12 pass a ngai a. Thlaṭau ni 4, 2022 chena kum 18 le 23 inkar han application form pe lut thei an tih. Kha po kha ni raw se a. A nal hrim hrim. A rawl a mawi bawk. A thu lam a fie bawk. A news puong thiem em em. Hmarhaiin ei hang nei, vang nei. Ei ti hle a ni ti chu ei lang hril nawk ni raw se. Lalramdin Faihriem. E, cho tam ta lo deu a nih. Aw, ei hung suktlawm ding an ta. Aw. Deborah Kurbi, U Baby, i Hmar ṭawng hmang hi chu an full hlap el a nih. Nuom a le Lawm um e, Deborah. Tuhin ei hang fe nawk ding a na, next question a. Correspondent ei ti news la khawmtu hi iengzat vel reng reng am in um a ti chu ei hang hriet nuom a, i mi hril pek thei chun. Hi tak khu hi ka zuk hriet chieng naw a maw. Ka zuk hriet chieng naw ngei, Meghalaya tieng, Hmarbiel, Churachandpur, Assam Hills khang ang khan hmun hrang hranga chu um tho an ta. A zat tak khu chu ka zuk hriet naw ngei. Pu Chief hai an hre lem an tih. Anni hai po po khan an hung thaw lawm ve a. Hi kha kha lak khawmin nangin i lo tiem hlak a maw. A ṭha, kha tieng pang kha ei fe rak naw khawm a. Aw, kan nghak zing nei a, Lungṭau. Lungmuanna, Muanna Baby. Aw, kha kha tiem la, i nuom a le, lawmthu i hril thei. Baby, i aw a mawiin i Hmar ṭawng hman hi nal ka va ti em. Ka lawm lutuk e. Lungmuanna. Lungmuanna. A ṭha, lawm um. Next question dang fe nawk ei ta a. Deborah, i rawl an ngei chu. Kan rawl an fu ve ve ta maw tu han chu. Lawm um. Next question dang fe nawk ei ti. A naw le news ei ti hai reng reng hi video inlanga puong hi iem harsatna a umin i hriet ve am? Video inlanga puong ti chu Ei puong hin harsatna. Aw, um tho a tih. Um tho a tih. Um e. A hma chun in lo puong hlak lo ti ro. Kha kha iem a ta, in hung suktawp nawk a ni a, kha lai tak kha mi hang hril pek thei chun lawm hle. A buoipuitu tak ti chun Saringsan hai maw, Pu Chief hai hi. Anniin iem ei ti ding, a remchang ang pei a khan hung her danglam chu a ni a, a san tak khawm chu ka zuk hriet chuong naw. Bakah, hmel inlanga zuk thaw khan ti chun room, studio room ti amanih iem ei ti ding, eini, ei ngirhmunin hmangruohai khawm duthusam tawk a la um naw bawk le maw. Kha kha a harsa deu a khawm a la ni el thei. A ṭha e, lawm. Nia Lungṭau. Nia Lungṭau a fie ta lo. Maw. Zawna ei hung siem thei ta. Nakie le ei hung shout out pei ding a na. Laltinsang Khawbung, i rawl a fie ta lo. Kan lawm cheu, lo entu hai. Tuhin ei hung zawna nawk ding chu The Hmar Times, The Hmar Times hi a neitu tak hi tu am a na ti chu nang hril pek sien la, lawm um hle. A neitu tak chu maw, Lalringsan Darngawn. Lalringsan Darngawn maw? Hmarkhawlien. A ṭha lawm. The Hmar Times innghatna khuo hi khaw lam a ni a? Hmarkhawlien tho a nih. Hmarkhawlien maw? A ṭha lawm. The Hmar Times innghatna khuo chu Hmarkhawlien a ni ti kha ei lo hril seng ding ni ta. Chun a neitu tak hi, a neitu bik hi thil hei um hlak a. A neitu tak chu Lalringsan Darngawn a nih. Chu ei hang suklang ni raw se. Tuhin The Hmar Times in a thil tum tak mi hril pek thei dim aw? A thil tum tak chu khawvela Hmarhai hmun hrang hranga Hmar nauhai maw? Hmun hrang hranga Hmar nau chi, hmun hrang hranga um Hmar nauhai ti ngei ti chanchin inhril tawn a ni el. Hmathlir ṭha tak neia maw Hmar ṭawnga chanchin insuo kha kha a ni el. A ṭha e, lawm a um e. Tuta ei ngaithlak ang khan, ei guest a thawka ei ngaithlak ang khan, hnam dang ṭawng ngai bik ta loin, eini Hmar ṭawng ngeia news nitin, thu thar hla thar hriet ding a um pei a. The Hmar Times hai in thaw ṭhain inpakin um khawp el. Hma tieng peia hi neka ṭha, hi neka changkang lema la siem tung pei dingin ditsakna sang tak kan hlan cheu ni sien la. Chu baka hi an hung thaw ta si si hin chu a sukpuitlingtu dinghai chu mipui nang le kei ei poimaw a. Chuleiin The Hmar Times la en nawtuhai, The Hmar Times la hre nawtuhai popo khawma hi vawizan live stream ei hung thawna inthawk bek hin, hma lo la a, hma lo la pui a, an thil puonghai chanchin hriet tawnna lo hmang seng ding le ṭangkai taka hmang dingin thlirtuhai popo khawm ei infiel ni raw se. A double naw a, a good pop. David Songthasiem a maw, lawm a um. Nakie ta ei ṭawnghai kha double in a fe am tihai kha tu an zawna an hung nek an, ei zawnahai kha an hung tawn a nih. Earphone si hmang si la a ṭha ding. Tun chu a ṭha ta. Tun chu a ṭha ta. Lawm a um. S Zote, kan nghak hla ta che. Ka hung ti maw. Hi chu ka ruolhai ni kan nghak hla ta che e, Dar, Dar hi kan inko dan a na maw. Ni mi intawng ta ngaw ro. A nawn, a nawn intawng ta naw lo. A ni awm. E, a nawn in, aw. A nawn, a nawn intawng ta naw lo ti. Naya Lungtau, comment hai hi tiem zung zung la a ṭha naw ding am a ni ka ngaidan. Hotupa, aw a ṭha. Ei guest nuin hung tiem pei raw se comment hai. An hming sound out bawk sien la. Ei hung tiem pei ding a nih. Tuhin next question a ei hang fe ding. Naya Lungtau Hmar a comment na kha la zuk tiem sien la. Chun next a ei hang fe ding. Tiem ka ti aw, Naya Lungtau. Comment hai hi tiem zung zung. Ka phone screen hmun khat lai hi ṭha naw a maw, an lang vawng thei ngai naw buoi tla. Comment hai hi tiem zung zung la a ṭha naw ding am a ni ka ngaidan, hotupa. A ti che ni hi. A ṭha. Kan lawm che, Naya Lungtau, ei hung tiem zung zung ding a nih. Comment kha in hung pek rawn po le in hming hai kha ei sound out rawn ding tina ne. Next a question a hang fe nawk ei tih. Role hi ieng tieng taka in hung khum hlak am a na? Studio hmanga in khum am a ni, annawleh in khum dan fie deuin i mi hril pek thei chun lawm um hle a nih. Tuta news in puongna, in role record na hi a. Aw. Kan khum dan tak hi chu phone a kan record a maw. Microphone, earphone hai hi kan hmang a. Po pui chu la ni el. Phone a in record el tina ni chu maw. Aw, hi khom hi ka hmang hlak. A ṭha e, lawm um. Tuta ei hung thaw tak chu. Kei chu studio a record ngei a hoi ka tina san chu. Role hai khom kha a nal tawk a. Role hai khom kha a fie tawk a. Chun a puongtu nu khom a hne saw bawk a. Fie takin ei lo ngai thei kha. Lawm um ei hang ti tak zet a nih. Sylvia F Tusi. Chanchin chau ni lo a dang khom a thiem vawng a nih ka bainu kha. Nia, Sylvia. Aw, a dang a thiem chu. Hla sak khom a nih. A hung ti mei mei ni Sylvia F Tusing. Ama khom hi Sylvia F Tusing hi ama khan chanchin puong a lo ṭhang hlak maw. Ama kha ning a ti aw. Sylvia F Tusing. Lawm a um a. Hla khom a sak thei chun a khel a, ei sak ta ding. Ama khom a sak thiem, Sylvia F Tusing. I mana, hla ni thiem maw. Pi Ninglawmkim Sungte a nau a ni leiin ama khawm hla sak thiem ngei a hang ring a. A nu ma le mi sak pek thei a nih aw, nakie la hang request ding. Chun, hla dit tak i request ngam, i request nuom a ni kha chun, lo request rawh. Chun, Baby hi choir a ṭhang maw tu hin? Choir, aw, Jubilee Choir a ka ṭhang. Jubilee Choir a ṭhang maw? A ṭha, lawm, hla sak thiem ei hang ring chat el ding a nih. Nakie la hla khawm ei hang ngaithlak ding a nih. Deborah, Deborah. Kobe, hla sak khawm ngai chak um e. Hla sak khawm ngai chak um. I hla sak thiem zie hi an lo hriet ning a ti e. Ka thiem naw zie la ngai naw a, a thiem mi sawl mei mei an hing a ti. Deborah Kubri, ieng hla am i hung request ding? Hla hung request la, ei sak tir chat el ding a ti le. Kha mi lo ti pek dawk hian. Matthew Lalmalsawm, Baby Lalremsiem khawm hla sak a thiem ka ring. Ka lawm e. Ka thiem naw a ni aw na chu. An ring vawng a nih. A ṭha, lawm um taluo. Ei la sak tir ding a nih. Baby hi ka lo ngai dan le ka hriet dan ka lo hril met ding a na. Ama ti khawm ngai naw, ti lo ngai naw sien la. Phone-a kan inbiek lai le chun news a puongna hi ka lo en hlak a. Mi puitling tak, nunghak puitling taluo ding angin ka lo sawn a. Ka hmu phingin naupangte angin ka hmu nawk ta. Hi a rawl puitling le chun a ṭawnghai dam puitling takin niin ka hriet a. Hi news puongna khawm hin ni sien la, a puitling em em a, tuhin a puitlingna san hi tawi tein mi hril pek sien la ṭha ka ti a. Puitling ti chu mihriem ei inang vawng naw a, mi thlir dan khawm kha inang naw a ta, ṭhen chun naupang thlak khawm mi ti an ta, puitling khawm mi ti an ta. Ni nge, a nawlpui chun aw, ka ṭawng dan maw. Hai hi chu ka kum bak, entirnan kum 3, kum 4 plus ang ding hin an mi ring hlak a ni chu. Kei ka lo ngai dan a chun lungril chu thu hran ni sien la, ka pi le ka pu an mi dawn thlei a nia maw, tar bula seilien ka nia, chuong vel chu ning a ti ka ti el. A ṭha e lawm. Ei, a ni an lo ti hlak kha. Tar bula seilien reng reng chu an lungrilhai a lo naupang el thei a, amiruokchu an ṭawng le an chang danhai po po hi a puitlingna rama iemani chen chun a ṭhuoi hlak a nih ti chu thudik um ta sa a nih a, Baby khawm a pihai enkawlna hnuoia seilien a ni leiin a puitling em em a, a ṭawnghai khawm hi a puitling a. Chun ama hi kum iengzam am ta ei hang indawn ding a na, a kum le a ṭawng danhai, a chang ziehai hi an hme am ti lo hisap el ro. Baby hi kum iengzam am ta mi hang dawn pek sien la. Ka kum hi maw, ka hril ding a nih. Kum 23 plus, aw, 23 running ni chu. Aw, kum 23. Ka hmel, aw, ka hmel hi upa deu ning a ti, ka u khawm ka sang an sawn hlak a maw. Na chu ka kum tak chu kum 23 ka hraw mek a ni tu hin. Kum 23, lawm um. Tor aw, S Zote, ama khawm hla sak a thiem e. Hla sak a thiem vawng an hung ti che a. Hla chu i sak ngai hlak a nih ti chu an lang a nih. Chun tuta ei hung zawna ding hi tlangvalhaiin an hriet nuom em em, an hriet chak em em chu, iengtik lai khawma zawna ei siem hlak. Baby, vawizana ei guest nu hi vacancy a la ruok am ti chu ei zawna hang ni nawk sien la, aman mi hang dawn pek sien la ṭha ka ti. Ka ni ni. Vacancy. Pasal maw, ka pasal kawppui ei nei hma hin chu a ni la nuom a ruok. Ti chu maw, kawppui la nei hma hin chu. A ṭha e. Lungmuana. Muana. Baby, i nalin i hmel pawh a ṭha lutuk e. Oi, ka lawm lutuk, ka lawm taluo aw, na chu ka hmel siet dan kui maw. Mani le mani chu inhriet theina, mihai chun ei ṭha le ei sie chu an mi hriet vawng a nih. Lungmuanna, Muana kan lawm che. Chun tuta i hung hril ang deu khan vacancy chu a la ruok chu ni awm tak a na, chuleiin tlangvalhai interview pe nuom in um chun interview pek thei zing a nih ti chu ei hung hriettir cheu sien la. Chun tu hin i pasal dit zawng maw? I i pasal dit zawng ieng ang am a na ti kha mi hang hril pek nawk la ṭha ka ti a. Pasal dit zawng ti chu, dit zawng hi chu tam a maw. Na chu tlangpuiin mani thu ti ma ringum ni hai sien la. Chun i mi ti ding hriet thiemna nei mi, hmangaina tak tak nei mi. Chu chu a hun. A ṭha e, lawmum. Tuta a pasal dit zawng a hung hril lai kha, khang ang lo nei mi in ni chun interview pe ro, in hling nghal ka beisei. James Thangrolien, tuta ei guest nu in a hung ti kha. I hling ding ti am a ni. Lo ngaituo la. Kha po kha i nei chun chu, Baby hma chu interview pek thei. Ti chu ei lo hril nawk raw se. Ang sau ro re tuta screen an lang zing. Baby kha hla insak tir hram ta la hotupa. Oh, insak tir ding, insak tir ding. James Thangrolien, lawmum. Ieng hla mi hung request nuom a, hla hung request la. I hung request tak chu insak tir el ding a nih. Oh. Ei fe tung pei ding a nih. A tiem ding a tam ta lo a, ei la tiem hung tiem pei ding a nih. Margaret Tulor maw, Margaret Tulor. Hla sak a thiem ka ring, hla insak tir ta la. Ka ring chau a ni maw. A hung request lai po po kha hla sak a thiem an hung ti vong a, a ring tawk le. Chun a thiem reng a nih ti pawl le an hung um bawk a. I hla kha chu, i pakhat pek chu a min ring pek ding ni sien la. I choir a ni bawk a. Hla sak kha chu chu a thiem sa hang ngai ti. Kawng tiem ding a nih, Pa Sungkhawzawl, a ṭha taluo. Nu ma la tiem ring deu la. Ka ruol hin ring rak naw maw? An ring rak naw a. Thiu Lalmalsawm hung tiem ka ti aw. The Hmar Times tiemtuhai a chu Baby Lalremsiem hi a thiem, a tiem thiem bik a. A tiem thiem bik a. A ngai khawm an hoi. Hma tieng pei a khawm hung tiem pei dingin ka hung fiel. Aw, ka beisei, ka lawm taluo aw, Matthew. A ṭha, kan lawm cheu, comment hung petuhai po po kha. Kan lawm lut zing cheu a, chun hla thlang nuom in nei ni khawma, in phalam ṭhak lo ning thlang ro. Joseph Bunglung. A single am single naw hriet nuom um pa ka. Fel pek ro le. I sau naw kha, in hnuoi deu hlak. Joseph Bunglung. Ai, thok. A single am single naw hriet nuom um ba ka ti a maw. Tina mei zuk ding hi hi. Pasal ka la nei naw. Nei hma chu ka single nel aw. Oh, a ṭha e. Ei guest in hung dawn dan kha va ṭha lawm lawm de. A nei hma chu single a ni tawp el a nih. Kha lei khan a pasal dit zawng a hung hril hai kha. Nanga i lo nei ve a ni chun interview pe tawp rawh. Ṭhangpui thei ka che. RP Hmar Zote. Ieng hre lovin ka hung lut tawp. Kan hnu naw maw? E, hnu naw hun tak ei hung a nih. RP Hmar Zote, in hnu naw ta lo. A hung lut hai hi news live-a ei puong kha an la hriet naw a. Nakie le repeat ei thaw chang khawm um ding a nih. Aw, kha lei khan Baby khawma lo hriet chim ei ngai. A hung lut thar mek le, a la ngai naw hai ta dingin. Chun tuta Baby vawizana ei guest na hi a la tu nawi um el thei a. Pi Ninglawmkim Sungte, Hmarhaiin nu ti thei ding khawp hi la hla sak tieng panga mi lo ṭhuoitu Pi Ninglawmkim a naunu a ni ti chu ei hung suklang ni sien la. Kei khawm vawizan hin Baby hi Pi Ninglawmkim Sungte a naunu a ni ti chu ka zuk hrietna chau a nih. Hre naw tam tak ei um thei a tiin ei lo suklang nawn nawk a ni chu. A vel velin ei hung hrilna chang khawm tam tak um ding a nih. Neia Lungṭau. Baby a rawl hin chu, Baby a rawl hin chu a hne a nih. Pathienin a hma ṭhuoi pei raw se aw, a ropui taluo, ka lawm e. Neia Lungṭau. Lawm um. Comment hung petuhai kan lawm cheu. A tawp chen ṭhang dingin ei hang infiel ni raw se. Tiem naw kei ti, Mansang Lungṭau. Nunghak fel le entawn tlak tak a nih, ka sungnu. Ka ruolhai an ni hi ti aw. Ka lawm taluo aw, Mansang. Tuhin ei tieng khan a hung lut mek haiin an la hriet naw a. Direct-a hung lut tawp khawm an tam a. Hi vawizana ei guest nu hi ei la hriet dal thei a. A hre khawm tam tak um ei tih. The Hmar Times-a chanchin puong thiem em em nu kha a ni ti kha ei la hung hril nawn nawk ni sien la. News khawm kha voi khat chie mi lang tiem pek nawk sien la. Tuta a hung thar hai ta ding hin, a hung thar hai ngai ding hin. Tuhin The Hmar Times-a chanchin ngaithlakna lo hang nei ei tih. Date hai kha i hril ding am a ni? I normal le entirna dingin hi chanchin highlight an thawk khan hung ṭan la. Ṭhang a ti a. A puongtu Baby Lalremsiem Sungte ti hai an thawk khan. Chuong a ni chun The Hmar Times chanchin thar thlirtuhai ti chun tu hi The Hmar Times a ni naw lei khan. Nang u Lalsilnien Thiek maw live stream lo thlirtuhai po po in rengin chibai a. Hung tiem sin ka tih. A news pek ta naw ding chu na maw hi a buoi thlak man. A poi naw. Hung tiem ka tih aw. Ka rawl a fie naw. A fie, a fie. Ṭan ei tih aw. Muolhoia zani khan COVID-19 kai thar mi pathum an um a. Dam thar mi pali umin COVID leia ina enkawl mek mi 23 an um a. Hospital-a enkawl mek mi 10 an um bawk a. Tu chena hri kaiin enkawl zing mi 33. Dam ta po mi 97. Hri kai ta hrim hrim mi 130 an tling ta. Thulaknain a hril dan chun, Muolhoi hin COVID-in voi hnungin voi thar nawk mi pahni an um ta bawk a. Anni pahni hi COVID dangdawi a bikima la ta hnung le COVID thawk hnina laia COVID loin voi an nih. Hi hi ni khat ni lai meta mi ni a maw. A la news tho ti a, ai zuk. Aw, tuta kha. Latest ni naw sien la khawm vawizana The Hmar Times puongtu a nina zarin news a puong thiem em em a, a puong thiem zie hai ei hang shout out le ei hang sawna a ni ti kha lo hril la. Kha kha latest a mi chu a ni de khawmin zani ta mi chu an ta naw ti kha ei lo hang hriet thiem dingin ei hung ni raw se. M Lalditsak Neitham, ka comment lo tiem hmasa la ti. Ei tiem an, ei tiem, ei tiem. Comment pei ro. Lalhrilmawi Khawbung, Parbunga inthawk khawmin kan lo en ve zing cheu. Aw, lawm um e in lo en a. G Hmar. A hmel khawm ṭha khawp el, a rawl nal le nal tak a nih. Oi, ka lawm taluo. A rawl a nal hle a nih vawizana ei guest nu hi. News a hang puong khawm khan a thluk le a rawl le ei hang ngai a fie vawng hlak a nih. Hi lai deu hi an fuk nawna um e tina ding pakhat khawm a um ngai naw a. Thiem taka The Hmar Times mi puong pek hlaktu a ni ti kha ei la hung hril nawn nawk pei ni raw se. Hla sak ding an hung ti rawn ta khawp el a tuhin. A hla hriet tak pakhat deu mi sak pek ni a. Chuong chu ai, an han hung tlak naw chun, oi, a inthalam ka sak thiem na. An le, hla kha tlang in nei naw chun a sak naw ding a la. Hla tlang in hung nei ruok chun chu, an phalam lai zing khawma request a ngai poimaw leiin a sak el thei ti chu ei la hung hriettir cheu a. Hla pakhat bekin in hung tlang kha a rawl ei hang ensinna dingin. Hla, a rawl a nal bawk a, hla khawm a sak thiem ka ring a ni kei khawm. Hi zuk tiem. Aw, M Lalditsak Neitham. A rawl le a thil lam hmai reng reng hi ka hmangai a nih. Aw, ka lawm taluo. Big fan, Miss Baby. Mimi elbow cuff maw. Elbow cuff. An naw le, thil pakhat chu kan nawk ka che. News puong ding hin lekha inchuk sang a ṭul am? An naw le lekha inchuk lo khawmin ei puong thei am news hi? Nang a tieng pang an thawka i ngaidan dang thil thawk la, sang a ti e. News tiem ding, news puong ding hin, kei ka ngaidan chun, Lekha inchuk sang, lekha thiem rak khan a van nghat ka ti naw, quality nei ngai a maw. Chu taka chu lekha inchuk sang deu, quality nei bek lo ei um a. Chun inchuk sang ta lo class hiu, quality nei kak khawm ei um a. Kha taka khan mania an nghat ka ti. Oh. Hi chun ieng le khaw le. Poi naw. Ieng le khaw le ti kha. Inchuk sang zuk ti chun a van sang rak naw khawmin, pawl 10 chen amanih, 12 chen amanih, va sir vut maw. Thiemna nei, inchukna tienga, kha kha chu ṭul reng reng ka ti ka ti. A ṭha. Tuta ei guest a inthoka ei ngaithlak ang khan, thil va lam ri ding pang khawm ni sien la, thiemna nei met naw khan chu, inchuk sang met naw khan chu, an thei naw ka ti a, te ding pang a ka lo ngai a. Tuta inthoka ei guest a ei ngaithlak a, ei hriet seng a. Lekha inchuk sang met hai ta ding chun chu a awl bik a nih ti kha news puong khawm hi ei hang hriet a nih, lawmum ei ti khawp el. Lalhmangai Khawzawl, a rawl kha ka star tawp. Oh, ka lawm e, ka lawm taluo. A tiem lai ngei hi ka la zu ngai nuom a nih. I la hung ding a nih. L Lalditsak. M Lalditsak. Mansang Lungchau. Hla sak khawm a thiem a nih aw. Ama hi thiem lem a nih, Mansang hi aw, hla sak a thiem ama hi. Hla sak a thiem a na chu hla in la hung request naw leiin a la sak ngam naw a nih. A hla sak thiem tak hla hung request ve ro. Hla pakhat bek insak tir thei a ni ding am? Aw, a ni ta lo, hla hung thlang phawt inla chu chun insak tir ding a nih. Sak ngam hla in hung thlang naw chun, hla in hung thlang naw chun chu ieng hla tak am a zuk sak ding kha a buoi a nih. S Zote, THT tiem lai po po a thiem ka ti tak i nih U Baby. I hmel khawm ṭha taluo, i rawl khawm a nal, en inhawi taluo aw, ka phu naw thei ni aw, dar, min pak dan hai hi. Lawm a um, comment hung petuhai hung pe pei ro. Ei lo shout out pei ding a nih aw. Love from North Hmarkhawlien. Chun zawna in nei khawmin zawna kha hung siem ve inla. Zawna don dingin iengtik lai khawmin ei guest nu hi an pei zing a nih ti kha ei lo hriet ding ni sien la. Zawna hung siem tak tak ro, vawizan chu ei hang thaw tak tak ding a nih. Lalramsuk Tamhrang. Hieng em em a. Tamhrang a nih. Hieng em em a. Hmar ṭawng hmang thiem le chanchinthar puong thiem hi a nu le pa hming ka hriet nuom. Hril pek rawh. Hril ding maw? Nakie ta i hril ang khan zuk sunzawm a lei ti. Ka pa hming chu Lalneilien Sungte a nih a, ka nu hming chu Dinglawmkim Sungte a nih. Ei lo hriet maw, Lalramsuk Tamhrang, hotupa a nih. Tuta hang suklang kha, Pi Ninglawmkim, Hmara ding chun hla sak tieng panga nu anga ei lo el hlak. Min awi thiem em em, a naunu Pi Ninglawmkim a naunu a nih ti kha i lo hriet dal thei a, vawizan a thokin chu i hriet ta kan beisei a ni saw. Kei khawm vawizan ka hriet chau a nih, Pi Ninglawmkim a naunu a ni le ni naw hi. Lawm um hle a nih. RC Lungchau. Hla sak khawm a thiem hmel de, pakhat bek insak tir tum rawh, an hung ti che a nih. RC Lungchau, ka lawm che a. Hla sak a thiem ti ringawt chu ieng hla tak am ei insak tir ding? Comment a khan hung pe inla, ei hla sak tir ding tak chu hung thlang inla. A nuom tam, a nuom naw tam, mi sak pek el ding a nih ti chu ei hung hril ni raw se. Neia Lungchau. Baby, Pathienin i hma ṭhuoi pei raw se. Nang khawm aw, ka lawm taluo. Comment la shout out char char ei tih. Inbun saw. Hla ei insak tir naw ding a nih, ei guest nu hi. Oh. Ti che a nih. Inbun saw. Hla ei sak tir naw ding a nih, ei guest nu hi. In hung thlang si naw chu ding hla zuk insak tir bik ding ka hriet naw maw. Chuleiin, a thiem zawng deu in hriet hai kha hung thlang tawp el ro. Taka ka thiem naw ni aw, hla sak ka thiem naw. Matthew Lalmalsawm, Baby kha hla mi hung sak pek thei sien lawm um ngawt a tih, a hung ti ni. Ieng hla am a hung sak ding? Nangnin hung thlang el ro, a hla sak ding kha aw. Matthew Lalmalsawm, kan lawm che. Hminga Hmar muk reki, hmel a ṭha ni. Guest nu khi a muk a nih. Hmel ṭha hung ti chun phalam taluo ka hmel sie ta ni maw. Poi ni e. Nangin ka hmel sie ti la khawm mihai an hmu dan che kha hmel ṭha an ti ve che a ni chu. Mihai mi ti kha a poimaw lem a nih a. Ka lawm taluo, ka lawm taluo. John Silhnam Official, in thaw ṭha e, lawm a um. Keini khawm kan lawm e. John Silhnam. Mansang Lungṭau. A hmel khawm a ṭha ni aw. A camera in. A ni sa camera in a la zir rang. Ka phone hi an phone le. Tulai chu ka phone hi ṭha naw bek bek a. Iem ei ti ding a shadow ang deuin, a hlietu ang deuin a um a maw. A ṭha. Phone lei khawm an el thei a nih, light kha var hne rak naw khawm a hoi a, amiruokchu a poi naw, i umna an san chuong naw ra. Mansang Lungṭau, kan lawm che. Zi Hmar Hmar. Ka imu suok vel el a nih, a ruol a nal taluo a. Chanchin thar kha hung tiem nawk la ka nuom, a hung ti ni. A ni maw? A ṭha taluo, chanchin thar kha chu a kar hmang lai tiem tir a sing ding a nih. A san chu a hung lut an um zing a maw, tu khawmin. Ei hang hmu zing a nih. A hung lut thar hai khan an la ngai naw a maw. Kha kha. Zi Hmar, lo nghak zing ro. Timothy Tular. A hmel le a ruol hi an hme e. A hmel a ṭha. Ka hmel ṭha in hung ti hi ka lawm taluo ni aw, ka hmel a sie te. Hi hi vawizana ding khawm hi ka pei naw an tak chu ka hmel hi maw, ka hmu pei naw ta la. Ka lawm taluo a. A ni, vawizana ei guest nu hi live stream ding ti ka hril an thawk khan, ka hmel a ṭha naw a, kan zak a ni ka hria. Amiruokchu hmel a ni naw. Mihai, mi tam tak an hmu nuom che. I Hmar ṭawng hmang le i chanchin puong dan hai i thiem em a, i thiem leiin vawizan chu i thaw ding a nih. Live stream a interview ang deu ei nei ding a nih ka ti pek a, sel lo a. A mi hang thawpui hi lawm um ei ti khawp el a. Chun hmel ṭha, vawizan chu tam tak a hlaw ta, a hmang khawm a ṭha ngei ei hang beisei a nih. Thangsang Songate, THD office-a khawm ka lo fe ta a chu. Baby educational qualification le a subject thlur bik hriet nuom a um de. Iem hi. Hril pek ding a. A question. Subject. Ti chu hi iem subject tuta kan chuk lai zinga ka subject thlur bik am ni loin. Aw, education, ieng chen am in chuk ta le, i subject thlur bik. I subject thlur bik kha maw. A hriet nuom ve a ni chu. Ti chun, a hranin honours ka lak naw a maw. Tu hin BA semester kha, BA final kha exam ka pek a chu sixth semester a khan pakhat bek ka nei a maw. Chu chu a nia, subject thlur bik tia chun kha general top a nih kei chu, honours ka lak naw. A ṭha, qualification chu BA a ni ti kha ei lo hang hriet ding a ta. Final kha tu kum hin thaw hman i ta maw. Pathien zara ei dam chun BA a zo ngei ei hang beiseipui a. A zo ngei theina dingin ditsakna ei hang inhlan nghal bawk a nih. Lalhmangai Khawzawl, hla khawm in sak tir ro hotupa ti. Aw, an ngaituo zing a nih, ieng hla am ka sak ding a tia maw, tu hin. Chuleiin hla kha hung thlang ro ei tia, tu chen hin a hla thlang an la um ṭhak naw a. Hla thlang ding kha ei hang hriet rak naw am a nih. Hla ei hung thlang thlang chu a sak. Neia Lungṭau. Aw, Baby kha a hla sak ka la hriet naw a. Aw, ka la hriet naw a, hung insak tir ngei ngei rawh, hotupa, he he. A nuom chun Baby kha. Aw, hung hrang phawt ro, Neia Lungṭau. Ka nuom ding. Hla pakhat char insak. Hla pakhat char insak tir ei tiu, a tina nih. M Lalritsang Neitham, M Lalritsang Neitham. Aw, hung hrang ve rawh. Aw, hla hung hrang phawt chun. DS General. Thu hung puong ngam ei, thu hung puong ngam ei tiu, ei tui, ei tiu. Thu hung puong ngam ei tiu. DS General. Thu tam tak kan lo hung puong ta a, nakie deu le ei puong tir nawk ding, lo nghak fan fan la aw. Live-a thu puong kha kan lo ngai rawn an ta. Zoma Khawbung, Baby Lalremsiem Sungte kha thu puong a thiem ka ti tawp. A ni maw, ka lawm taluo, lo ngai zie rawh aw. Ka ngaisan, ka ngaisan, a tina ni maw. Ngaisan, Deborah. Ngaisan. Ka lawm taluo, Deborah. Changsanthanga Chungsawr Thlapui ti hla kha, ti hla ka hung request. Hla hung request ta ngai ngai, tun tu. Ka sak ding am a ni. Chang khat le thunawn chi lo hung ngai sien la lawm hle ang a tih. I viewers hai an hung comment na hi ei sukpuitling ngei ei hang nuom a. Ei guest nu khawma ṭhang mi la pek tir la. Chungsawr Thlapui ti hla a hung request si. Chang khat le thunawn chi nang sak pek sien la lawm hle ang a tih. Hi hung eng chang in ti kha am a ni. A hla thu ka hriet bek bek naw ni aw. Sak tawp rawh. Zuk sak ei tih aw. Chungsawr Thlapui a hung eng changin, ka thlir vela ei lengna vang khawpui. Leng dang kawp ten hlim zai an vawr a, tawn thar di ka ngai em che. Sak hmel sen sir ka lo tawng che. Sak tlang sim le hmara zawng vel lang khawm. Pawh ka di raw sen. Ti rawh. A dei ka ti deu bawk lo. Aw, an zak deu bawk a nih. A thiem ding a nih. Hla sak thiem mi tak a ni ding a nih. An zak deu a ning a ta nakie le. A ruol a ṭhuona mei mei la na maw tuta kha. A thiem tak ding a nih ti chu tuta a ruol a tawk khan ei hang hriet thei a. Lawm eng ti le. Changsanthanga i hung request na. Ei guest nu khawma hung sukpuitling kha ei lawm a nih. S Zote, a ruol a nal taluo. A nia, S Zote, thank you. Inbuon so big fans. Hminga Hmar, kum iengzam an ta, an ta i hotupa guest nu khi. Pu hril pek la, ha? Ka hril ding maw, kum 23 maw. Hminga Hmar. Ei guest nu hi kum 23 fe lai zing a nih. Fel khawm a fel, a biek khawm an hoi, a number khawm dit a um. A number in dit a le mong hnel ro. Ka WhatsApp, in nuom a le WhatsApp-a phone kher lo khawma lo pel ka cheu. M Lalditsak Neitham, ka number. Ka number mi hung text zo la, a number ka dit a nih ti la. A number chu lo pe thei ka che. Jeffrey Sanate. Keini tieng network a hrat naw taluo a. Stick ni chau a ngir a nih, duthusam khawmin ka ṭhang thei lo. Net ṭha phat en ṭha ka tih. A poi de, lo en ṭha, net a ṭha pha. Jerry Songate. Nakie le ei hung upload ding a na, interview zuk char. Live in en hman naw khawma. Lo en ngei dingin a hnunga ei sakna ei hung hlan che a ni raw se. Deborah Khuri, vawizan chu lai i ṭha hiu ka ti. Nia Deborah. RP Hmar Zote. Hla ka sak thiem naw a tia, a sak thiem vei chun insak tir char char ei ti aw, hotupa. Kan zak a ni aw. A sak thiem naw. Tuta vei khat hung sakna kha maw, an zak ta lo a nih. Kan zak. A ṭhat zie kha ei hang man nghal a nih. Tawi tieng sak a chu. Albert Khawbung. Baby hi a nunghak ta khawp el a nih. A nau tet lai hmu pha ve tu ka na. A nu le a u Genevieve phak naw sien khawm, hla sak khawm thaw thei tho a ti e. Albert, u Albert, ka hriet hlak a ni ding. U Albert chu ka hriet a. SI pa kha ni naw ni. SI pa kha ni nga ti maw? Albert ka hriet, kei ka ti chu a hnam hming kha Khawbung am a ni ka hriet, ka lo hriet ta naw maw. Varachi, hla hung sak ta raw se. A buoithlak thei daw var. Obed Neingaite. Zingkara rawlin a mi hei kei tho el hlak hi chu. Lungril chu a hlim hlak e, a rukin. Oi, lawmum tawp a ni aw. Ka lawm taluo. Hmar Terik. Ṭawng hmang dan i thiem a. E, ṭawng hmang dan i thiem a awm hrim a nih. I hmel ṭha em an nawm. A ti nawk ta maw, hmel ṭha ka hlaw ni hi, vawizan hin ka lawm tawp. Hmel ṭha i hlaw a. I hmang khawm inhnik leng a ti. Chun zawna nei dam in um chun, zawna kha hung pe inla lawm leng a ti. Lianzauthang Hmar Trick Official. Good vibe, good vibe. Ka ruolnu ngei, ka ruolnu ngei ngei hi lawm i um, lawm i um e. Kem interview ka pek nuom ve bak el a. Ka lo inbox el ding a nih. Good vibe. Lianzauthang. Nia, bye. Timothy Tulor. An dik char. Kem ka ti, kem ka ti hlak. Kawppui ei nei hma hin chu single ei ni el an nawm maw. Ka support maw. Aw, an dik, an dik char a nih. Thank you. Ei guest nu in kawppui ei nei hma chu single ei ni a ti kha. Timothy in a hung stop ve a nih. A ṭha, lawmum. Ana chu in lo nei pal chun, ngaizawng in lo nei pal chun, thik thu se deu an lo nei chun chu an lungawi naw el thei a nih aw. E, Zote, Dar i fel taluo. Nang khawm i fel e, thank you, Dar. Lalhrilmawi Khawbung, hla a phuok ta an naw. Oi, ka la phuok naw. Hla chu a la phuok naw a ni chu. Lalhrilmawi Khawbung. Hla phuok si la chu, lo phuok ta si la chu, vawizan sak tir ngei ngei ding. Zi Hmar. Ka nina char ni, ka nina char ni chu. Good vibe, good vibe. Kei ngei hi ka ni chu i pasal dit zawng chu. RP Hmar Zote. Lawm. A ṭha, nakie ta hung hril lai po po kha RP Hmar chunga hin a fu vawng an ta. Interview lak thei. A lo um kuk a ni maw. Lalda Vankal, vacancy a la ruok si khan chu. Tlangvalhai ta dingin a number khawm ni pek, ni pek, ni hlak ta la, ni pek hlak ta la a ti ning a tih. Aw, a number in dit chun chu mung ni ro lo pe nghal ka cheu. Chun nakie ta a pasal dit zawng a hril lai kha nangni a lo um lem chun chu. Interview hran pangngai naw ni. A chawngpu in ni nghal el thei a nih. Matthew Lalmalsawm. Hla a sak hma chu ka in thei naw ding, insak tir ta ro hotupa. A buoithlak thei. Aw. Ieng hla maw insak tir ding. Sir Matthew Lalmalsawm. Nangin hla hung request a, insak tir el ding naw. Kei chu ieng hla tak am ka zuk request ding khawm ka hriet naw leiin. In hla hung request tak chu insak tir ding a ni la ni. A number ka dit. A buoithlak thei u bo si hi. Oh, a number i dit a chu hi live stream a naw le YouTube-a in number inpek hi a remchang ngai naw a. Ka number i nei chun mi hung text ve zo la, ka lo hang pek el ding che a nih a. Lallianmawi Singson. Baby hi chu a puitling a ni aw. A nia, u Lallianmawi, ka lawm taluo e. Kei khom a puitling, a nutling ka ti ang deuin. Iemani zat in vawisun khom ka status-a ka sie a. Baby hi a nutling khawp el ti kha ka hang dawng rawn tak a na. Ka ngai dan, ka en dan, ka lo hmu tum dan ang iemani zat in an hang hmu ve a. Kei chauin i puitling ka ti kha a ni naw a, mi tam takin an ti ve che a ni ti kha i lo hang hriet nawk ding ni raw se. Tu am a hung lut tum a ni a. I mi hmu thei am? I zuk suk zuk a ni. Tur aw. Earphone ri a sie deu. Tuta hi hung sound out rawh. Lallianmawi Singson. Lallianmawi Singson. Lallianmawi Singson. Ima ka voice hi a um nawk ta. Voi khat i hung thaw ṭha ding maw? Aw, thaw rawh a. Tuk la, double lut nawk ka bol ding a kha naw. Thlirtuhai, lo nghak fan fan ei ta, technical problem, net problem leiin, koi ti, a la zuk siem ral sung, lo nghak ei ti. Baby Lalremsiem Sungte, a la hre naw, vel thei a. Baby Lalremsiem Sungte hi The Hmar Times-a chanchin puong thiem em em nu kha a ni a. A nu hming chu Pi Ninglawmkim Sungte, ei Hmar laia ding chun hla sak thiema inlar em em. Iengkima iengkim hma mi lo la puitu a ni ti kha, vawizan hin ei hang hriet a chunga. A lo hre nawhai ta dinga, ei lo hung inṭaw ding nawk a ni a. A khawm ka pei lem ding a. Lallianmawi Singson, a nutling ngei ka ti tum a. Kei khom ka ti reng a nih, a nutling ka ti reng a nih. Hang tiem ta kha. Ṭawng ta. Baby. Hang tiem ta, baby. I rawl ka hriet thei ṭhak naw. Earphone khan buk rawh. Inbun saw hotupa comment hai hi a tam taluo. Tiem zung zung thei inla a ṭha naw maw? A ṭha lawmum. Comment chau ei hung tiem chun a boring el diem ei tia, kar laka zep sa zo dam ei hung nei hlak a nih ti kha ei lo hang inhriet thiem ding sien la. Comment chau tiem khan chu a boring na lai a um a. Lawmum comment hung petuhai po po ka lawm cheu a. Chun hi channel hi lunginsiet takin a entuhai, tuta en mekhai hin, in theina zawn seng mi lo share pek inla, hma tieng peia hi neka thil ṭha tak tak khom ei la hung entir pei ding a nih ti kha ei la hung inhriettir nawk cheu ni sien la. Guest nu kha tu hung ṭawng raw se. Ei guest nu a rawl hi ka hriet thei naw nge kei. Ei guest nu a rawl ka hriet thei naw a. A nu man le mi out pek sien la, hung lut ṭha sien la, lawmum hle ka ti. Le thlirtuhai, lo nghak fan fan ei ti. Vawizana ei guest nu hi The Hmar Times chanchin puong thiem em em nu kha a ni a. Baby Lalremsiem Sungte hi a le hre naw ei lo um a ni chun, a lut thar ei um pei lei hin a vel velin ei hung suklang a na, lo nghawk lo a, lo thlir tawk tawk dingin ei ngen a nih. Baby Lalremsiem hi Pi Ninglawmkim Sungte, Hmarlaia hla sak thiem em em a ei nei, Pi Ninglawmkim a naunu a ni ti kha ei lo hung inṭaw nawk ni raw se. Aw, ei guest nu mi hang ṭawng pek sien la. A ṭawng ka hriet hlak ta naw. Ei guest nu ṭawng hi in hriet thei am aw? Comment hi ei thei chen chen ei hung tiem ding. Hi zawng chu tiem zung zung ta ngai te. In comment-na hai po po ei hung tiem zo lo thlir dingin. Comment hai po po hung tiem zo hma khat lo thlir dingin ei inngenin ei infiel tak zet. Aw, a hung lut nawk ta. Aw, hung ṭawng ta. Aw. Hello. Aw, comment hai tiem zung zung, tiem zung zung ro an ti a maw? Pei na tiem zung zung ei ti aw. David Tuolor. Ka rawl an hriet thei am? An hriet thei naw. Aw, aw, an hriet. David Tuolor, a rawl a nal bawk, i hmel a ṭha bawk. I chanchin thar puong khawm ka ngai nuom hlak a ni maw, ka lawm taluo. Hmel ṭha mi ti hi ka pawm thei naw ni na chu ka lawm taluo. Lienzauthang Hmarthik Official. Keiin hla hung thlang pek, keiin hla hung thlang pek la ti. Independent hla Lalpa, Lalpa ruol ka nuom che, hun fe pei hai ti hla kha hung sak raw se, a rem a ni chun. Bye, sorry. Hi maw, a chang ka hriet dan hi, a thu buoi nei nuoia hi lai hmuna zuk sak chi bek ta ni naw ni ka hriet dan hi, aw. Nu man le a dang hung hril sin ta la. Lienzauthang Hmarthik Official. A ṭha lo um hrim hrim i, a lo hriet thiem, a hla hriet deu hung thlang pek la chun lo sak la ti aw. I va suok kar khan mi tam tak an lo leave hman a maw, network ṭhat naw leiin. A poi ti khawp el, ana chun hung pung nawk pei a lo um tho. Network a ṭha naw met chun mihriem hei down nghal a nih. A lei khan network ṭha hi a poimaw ve a nih. A hung tiem ta zung zung ra. Baby number hi hmu thei a ni dim aw, a hmel ṭha ni, a poi taluo, Lalchungtho a nih. Lalchungtho. Aw, a ṭha, i hotupa, kei mi hung text vel a, i LCN Graphic khan maw, kei mi hung tan la lo pe tawp ka che. Isaac Silate, The Hmar Times ka ngai zing. The Hmar Times ka ngai zing, ka sawn nawk vang i ṭha bek bek bawk. Ka lawm taluo, ka lawm taluo. Timothy Tuolor, oi ha, Pi Ninglawmkim a naunu maw a ni? Aw, ka ni. RP Hmarzote. Ka la hang share a, ka hung lut nawk che, lawm a um te, i lo share a maw. Ka lawm te, RP Zote, dam sawt rawh. Lalringum Sanate, Tripura inthawk khawmin. Tripura inthawk khawmin team a khel a hi. Inti Baby. Tripura inthawk khawmin. Ti Baby. Mansang Lungtau, innui khawm a ṭha. I kutin, i kutin hung sa. Hung sa. Hung sa ka le sa ta le. Zan tieng khan i mi thaw tia ka ruolhai ni ka kutin ka tan ka tia maw. Ṭha, ṭha. Sep fi tular. A rawl a mawi in sung a um, sung a um hle a nih. Ditsakna hma tieng peia dingin kan hlan ka lawm e, ka lawm taluo. Ama hi HSA a ei hotu lien ve pakhat a nih aw. General Headquarters a Secretary chel lai ding a nih, Joseph V Tular, kan lawm che. Timothy Tular. Love song am gospel song kan hung thlang ding. Hla thlang hla hi, ei, ni hrietna le maw. A rem rem, love song khawm, Pathien hla khawm. Neia Lungtau. Hla ka hung thlang a. Hla ka hung thlang a, kut pha ropui chunga ti hla ka hung thlang ve a thei chun. A thei chun. A ti tho a ni lei khan. Hi chu a thei naw ti ngei aw. Neia Lungtau. A thei naw, a ti ni chu. A lo hriet tak naw leiin lo ngaithiem la. I hung thlang nawk la, a thei zawng tak. A mala zuk sak ding chi khan chu maw, ka confi naw a hla thu hai hi. Min sak hai sin ei zuk zawm thei ding tieng vel chau kha ni. Sunga Sungte, ka farnu hi ka sung tawp, ka lawm taluo Sungte, u Sunga. Dit hlak maw? U Sunga. Hi, ai, hi. An lang naw maw hmel. U Sunga ni la ti, a dang ding um chu. Lalroding, Lalroding, baby i rawl a nal. A ni maw, ka lawm taluo ka rawl hi. Nal zul pei raw se. Nal zul pei raw se. Ruthi Sungte, Pi Ninglawmkim Sungte hi a Hmar hming hi, ama hnam hming am, a pasal hnam hming, a naunu, a naunu hi, a ni maw, hi lai tak hi ka phone screen ko buoi a, buoi tla. A naunu hi Sungte a ni nawk si a, aw, ka nu hi Sungte a ni a, chun ka pa tak tak khawm hi Sungte a ni a. Ka nu Sungte a ni chun ka nu pa chu Sungte tina a ni chu. Chun kei ka pa khawm Sungte a ni a, Sungte kan ni vel vong a nih. A ṭha e, Ruthi Sungte. Hi man naw. Lalrammawi Khawbung. A rawl le a hmel hi an ang naw. Ka ngai im u hi hi. Ka ngai khel a hi. A rawl le a hmel hi an ang naw ka ti a. Ringbaka i hmel ei hang hmu chu i lo ṭha hle hi ti. A ti nawk ta, oi, ka se ta le mi ti ve ta ka ti. A ṭha, vawiin chu i hmu in hnik deuh in thei ta maw. I hmu hnik le hnik naw zingkar tak chun mawng thei nghal rawh. Ni thil ka ti. Deborah Khurpi hla sak tawr e, a buoi thlak thei de aw. Hung thlang rawh e, ti chun maw. Ramdit um Sungte, baby mama sung um tak zet. Hmar ṭawng puitling deuha chanchin thar mawi, mawi nal taka hmang. Nuhmei a ti ni nauhai. Hmar nauhai mi pui pektu. A poi taluo ka phone hi lai a screen lai hian phone a um lei hin ṭha deuin ka hung tiem thei naw ni. Ramdit um Sungte, lawm um a ni nge. Ama ta ding kara news puong an a, Hmarhai ta ding khawvel hmun tin, ram tina Hmarhai chanchin an lo hriet thei dinga. Puongtu an ni lei ngaisang a um hle a ni ti chu. Kei khawma chun ka zuk hril. Ramdit um Sungte hi maw, Vangairawl-a news hung puong hlak pa kha ni, ama khawm hi a thiem a thiem a ni hi, ama hi a thiem tak a ni. Hmar Tarik, a thiem zawng tak, a thiem zawng tak hung sak raw se. Thiem zawng ka nei naw. Hung thlang inla, a lo hriet a ni chu a sak el ding a nih. Janet Tulor, hung thaw pei rawh, in thaw ṭha e. Kan lawm che, Janet Tulor, lo um zing rawh. GB Graphics. In thaw ṭha ka ti, ka ti hle Lalsenlien Thiek channel big fans. Oh. Ka lawm che. GB Graphic ka lawm che, mi lo thlir zing a ni maw? Ka lawm tak zet a nih. Pari Zote, Baby lawm a um e. Kan lo ṭan tawp che a ni maw, ka lawm taluo kei khawm aw. Hminga Hmar. Ni thla ngai naw Zion khawpui hung sak raw se ne. Thiem ka ring hlak, thiem ka ring hlak, khat leh khat. Ei suk flop mei mei ni hla sak ding chu chu maw. Pai tawp. Sak dan ti mani he. Hminga Hmar dawtna. Chu. Aw, Hminga Hmar. A dang dam. Dit i nei naw am a nih. Ni thla ngai naw Zion khawpui. An hme bek bek naw ni chu maw. Tuta ka zuk um dan le khawm hin. Ti sin, a ti maw. A thu hla hi maw. S Zote i ṭha taluo. Ka lawm taluo, nang khawm i ṭha ding a nih. Hmu thei naw che. Kamlun, Inlun. A nu hi Hmar hla sak thiem lai chu ka sung tak a ni a. Hla a sak dingin. Ka hmangai tak ka ngai kha in lo hmu chun hmangaina in. Hmangaina in ti hla kha hung sak raw se. Inlei am a na Jehovah a lungawi theina ti kha. Aw, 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 aw. Hriet. Hriet chu ka hriet. Sak thei. Na chu zuk. Sak suol hin lau awl ve a maw. Ti chun, a hriet chu nei lo hriet ta chu. Hla le inzawma ei zuk khat rak rak khawm a ni naw maw, zuk sak vawng kher ngei na khawm kha chu. Mi lo hriet thiem hai sin la. A nih, vawizana ei hung suklang nuom tak chu, ei guest nu hi The Hmar Times chanchin puongtu a ni a. A ṭha khawp el, hla khawm a sak thiem hmel e ti leia hla request hai ei hang dong a. Tam tak hla an hung request hai, a lo sak pek naw hai kha ei lo hang hriet thiem ei hang nuom a. Vawizana ei zawna tak chu hla tieng ni loin chanchin puong dan hai tlangpui zawna ei hang pek lem a ni ti kha. Thlirtuhai ei lo hriet thiem dingin ei hung ngen nawk ni raw se. Abigail Lalhrietpui, Ninglawmkim nau a lo ni chu. A lo ni chu. Lawm a um ngei. A ni maw? A ni ngei maw, vawizana a hre ding hi tam tak ei, tam tak a hre thar ding chau hi ei tam a nih. Kei khawm ka lo hriet bik naw a nih, Ninglawmkim a nau kha. Chuleiin vawizan hin mi tam takin Baby hi Ninglawmkim a nau a nih ti hi an hung hriet a. Lawm um heng ti ni chu. LB Huolngo. Baby chu a chanchin ka hung hril ta reng kha. A nu a paw a, a rawl khawm a ṭha, a ṭha hrim a nih. I hmel khawm a ṭha, i rawl khawm a ṭha. Announcer lai po po a ka sung tak a ni aw. I nute Rebecca ruolpa ka nih. Nute Rebecca ruolpa. OLB Imphal Langkawl OLB kha maw? Zawna ka lawm. Maw? Nute Rebecca ruolpa. Imphal a OLB maw? Nute Rebecca ruolpa. Ti chu. Maw? Lalringum Sanate. Zion Lal. Zion Lal nau. Ṭap lai bang ro. Ti ka hung request ni e. Lalringum Sanate. Kui ka hriet ngai le hi hla hi. Tuta ei ngaithlak deu khan maw. Viewers hai, comment petuhai, ei lo hang hriet thiem ding a nih. Vawizan chu hla sak dinga ei ko an ni naw lai zingin hla sak thiem, hla sak thiem hmel tiin hla ei hang request a. Amiruokchu ama tieng panga inbuotsaina tak tak um naw leiin, hla ei hung thlang hai kha tam tak ei lo hnawl hai kha ei lo hriet thiem ding a. Vawizan hin ama hi chanchin, The Hmar Times chanchin puongtu a ni leia interview ei lak a nih ti kha ei lo hang hriet thiem ding ni raw se. Lalchawisang Hrangchal. Pi Ninglawmkim a nau, a nau chun a upa em am, a naupang lem a nih e. A upa lem am, a naupang lem. A naupang lem ka nih, a naupang tak ka nih. Lalchawisang Hrangchal. Kan lawm che. Hrangchal a ni kha. Hrangchal, LB Hualngo, Vanin tuipui ral tieng aw hla taka inhmang zawng dingin ti hla ka hung thlang. Vanin tuipui ral. A ṭha thei maw, an hla hung thlang hai chu ṭha thei ka lawm e. Chu chu sak thei el di maw? Sak rui rui ta lei ti. A ṭha e, hotupa LB Hualngo, Hualngo kan lawm che, amiruokchu vawizan hin hla sak dinga ei inko a ni naw leiin, ei inhrietthiem met ei hung ngen na chin a um a, a san chu The Hmar Times chanchin puong thiem a nina zara vawizan hin guest-a ei hung hmang a ni leiin, in lo hrietthiemna a tharin ei hung ngen nawk ni raw se. Lalringsang Hmar. Hotupa Sina zarin iengtik tika ei hmu ngai naw, hmu theia ei zuk um el hi a ropui thei a nih. A ni ngei maw? Nang Ka lawm de aw. Lalringsang Hmar ka lawm che. Dam sawt la. Ka channel hma tieng pei khawm lo thlir pei dingin ka ditsakna kan hlan nghal che. Abigail Lalhrietpui, The Hmar Times hi iem a ta hmel inlang loin news in tiem tiem a, tuhai hmel ei hmu nuom, tiem tuhai hmel ei hmu nuom ve le. Aw, hi maw. Nakie le hmel inlang dinga la thaw ding ang chu a ni a maw. Tu hri a ding hin chu hmun le hmang vel le poimaw tul hai khawm hmabak a la tam a, chu chu ni deu tak a nih, hmel inlang a la thaw naw ha chu. Abigail Lalhrietpui. Question hung pek a, lawm che. Isaac Selate. Tlangval tam tak, TV tlangval ti phawt ei, tlangval tam tak chun an chang naw phawt ding che a nih. Ana mi lungsiet um kan tum hmel, he he. Mi lungsiet um kan tam. A poi chuong chu, chuong zawng chu a lo ni maw, keiin. Raw se. A poi naw, i zuk ko sa met khawm kha, a poi tak. Poi naw. Mi tam tak kan chan ding che a na. Mi lungsiet um kan tam ding a ti le so. Zi Hmar. Hla hung thlang lang a hriet dim chu aw iem, hung hril sin rawh aw. Grace Media. Baby Lalremsiem Sungte ang news tiem thiem hi Hmar lai hin an la um nawh. An la um naw ti thei ni. Lawm a um thei tawp, tawite zuk hril ka ti aw. Hril ka ti. Entirnan, Mizo hai ti ngai ti maw, Lusei hai hi. An comment dan hai YouTube-a hai hin ei zuk en a. Ṭhen lem chu, i thil tiem hin ka lung suk sen zuol. Iem ei ti ding frank deu deu maw an comment nawk nasa thei taluo ni chu. Eini Hmar chu an hawina pakhat chu ei thiem nawna khawm ei hriet zing lai khan thiem naw le ngai an hawi khang an hung ti khan mi challenge an pek a maw. Ieng mi ti ding. Ei lo fel khawp el ka ti nih. Acha. Lawm um taluo. Grace Media kan lawm che. Lalringum Sanate. Ka hla hung request ti iem a ni chu. Hrangchal Khum Hmar. Thiem taluo. A poi e, nakie ka lai lo sak ta. Lalchawisang Hrangchal, thanks. Welcome. Inzak, inzak, i mi inzak naw aw. Inzak naw aw. Inzak naw aw, tina. Inzak naw aw, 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 aw. Chawisang Hrangchal. Onik Darnei. A aw kha ṭha ka ti khawp el. A ni maw? Ka lawm e. Changsanthanga. Ka lawm, ka lawm tawp. Ka hla request mi hung sak pek a, Pathienin hma ṭhuoi pei raw se. Ka thiemna chu kei khawm ka lawm taluo, ka lawm taluo. I bawk kawl an sang tawp, i var khawp el. Ka lawm e. Bawk kawl insang a hi an var naw man te a maw. Chu chu a hung thaw na chu. I hmel Hrangchalkhum maw. Hrangchalkhum Hmar. Maw. Hrangchalkhum Hmar ti ro. Alfred Hmar, ṭha lutuk. Lawm a um e. L Ramsiem, Ramsiem. Ka tunu Baby chanchin puong thiem. En. Hi lai hi ka puong. En tu a ni ang khel a hi. Ka la en zing che. Ka lo en zing che. E, Pu L Ramsiem Kangreng. Aw, Pu, ka lawm taluo, lo en zing ro aw. An khat tawkin chanchin an puong tir nawk ning a nih. Zia Ramra Hmar Official. The Hmar Time News and Answer. Ka sung vor, ka sung vor le. Hotupa kan Hmar, kan hnar che chibai le. A ni chibai, chibai le. A poi thei. Hotupa kan hman chau. Kan hman chau hung ti ni. JR Amra Hmar Official. Ama khawm hi YouTube channel a nei thei a. Lo subscribe pek ve dingin ngenna ei hung siem nghal ve raw se. JR Amra Hmar Official channel. Changsanthanga, Hmar Khulin hai la siem ngei, bara bovin lo tawl ka che ti la kha. Ka hung request nawk ra mi. Poi thei, ka sak thei naw e. Nakie khan request sak tho ta, lo hre thei bel ro. Lalringsang Hmar. THT a ṭawng mawi. Hung tiem ro, nang hung tiem ro a. The Hmar Times a ṭawng mawiin a ngaithlak an hawi a. An hawi ang bawkin live a khawm a ṭawngkam a mawiin a ngaithlak an hawi khawp el. Live a khawm a mawiin a ngaithlak an hawi khawp el a tina a. Ka lawm e, ka lawm taluo. A mi la hung ti nawk ta, Baby i okay, a la dam, a la dam, aw, a la dam. Ka hall hmang a maw, veranda a um bawk a. Insunga um a na chun hram ta ngai naw. JR Amra Hmar Official, kan lawm che. LR Sanga Hranngul. Kei khawm mi hla sak ka la ngai. Ka la ngai zing a. Ne, ka lo nghak zing a. Ka lo nghak zing a. Lo nghak zing a. A hung sak nawk el thei ni. Ei hriet naw. Hung en pei ei tih. Tham. Margaret Lian Tham a. Alfred Hmar, Lalchawisang, Lalchawisang, in zak naw maw, i hril chu. Ti na awm tak, nakie ta, in zak naw ro hung ti kha maw, Lalchawisang. A hung don na ni awm tak a nih. Mizoram aṭang hian. Kan lawm che, Margaret Liani, Mizoram a inthawk ngeiin i hung thlir a. James Thangrolin, in live zo pha, mi la hung call, mi la hung call ro be. Oh, James, nakie mi la hung call ding che. Jehovah Hmar. Thaw ṭha e, zu hang tiem la nang. Thaw ṭha e, U Sin. Guest nu hi a rawl ri chau ei hriet hlak. A hmel a ṭha, a ṭha hle a nih. A hmel a ṭha. Jehovah Hmar kan lawm che a, Jehovah Hmar khawmin YouTube channel a nei ve a. A channel i la subscribe naw a ni chun Jehovah Hmar YouTube channel lo subscribe pek dingin ka hung ngen che. Ka hung ngen cheu in rengin thlirtuhai a. A hla dit ka hriet. Hung hril ta. Tia, a Hmar channel. Sungi Tuolor Khel Bazar. Sanga Tuolor, oh. Oh, sorry. Sanga Tuolor. Tina mi don ding. Im, Khel Bazar ti chu, ti chu. A hla dit ka hriet ti kha. La ti la. Kha hla kha ka hriet a nuom. Ṭawngbau suok Khel Bazar ti kha maw. I sak pek ma chu. Sanga Tuolor. Oya, oya, sak da lei te. Hla chu ka hriet phur hla hi a thu hi. Ka hriet ngai bek bek naw chu maw. Sanga Tuolor Khel Bazar i hung request kha. A hriet ria chu. Bazar in hla sak dinga ei ko naw lei hin ei lo hang hriet thiemna ei hung ngen ni la. The Hmar Times chanchin puong thiem leia interview ei nei ni ti kha. Mi tu el khawma ei lo hang hriet thiem dingin a thar a tharin ei hung ngen nawk ni raw se. YouTube tienga ei hotu. Zuk tiem ta hi. LRS. Wow, ka star ko. LRS. Nakita a buoi met lai khan maw, a buoi met lai khan mak. A mi hung hril vat a naw fel taluo. Earphone kha. Ka earphone a problem kha. A ṭha lawm um. Kei khang tieng kha ka lo hriet naw reng reng lei khan. LR, Zote Collection, ei hotupa chunga lawmthu ei lang hril nawk raw se. Tum chu nei ni nga ti maw. Hrangchalkhum Hmar. Ops. Ops a ti a. Zoma Khawbung. I guest nu hi Pathien hla am love song a sak nuom lem? I hung hril thei ding am? I maw. Ei ruol hla hi maw sak nuom zawng, ei ruol le inmil zawng a um a maw. Pathien hla lo ni chun kha ei sak nuom a nia. Love song ding khawma kha ei sak nuom zawng a lo nia. A thluk hi zir a ni ve. Ti ngei ti. Importance. Zakaria Into a ti maw. Wow, big congratulations. Lawm che. Alfred Mang, go on, baby, go. Hi ta chanchin kha maw. Earphone kha, phone le na kha, hoi la, hun, LR, Zote Collection. Kan lawm che. Toro a. In subject hai lut ro. Keini, kei ka zawna tieng po chu ka zo ta a. Tuhin comment hai kha ei hung thlir char char a ni chu. Lienkhum Chik. Chanchin puong thiem em em, ka sung tak zet che, hla sak khawm i thiem ka ring. Line khat bek hung sak ta la, ieng hla am? Lienkhum Chik, kan lawm che. Lo hung ṭhang leiin. Rambuotsai Sungte Hmar. Sungte hai mama ding hi a nih. Lawm um thei e. Uza, Lalparsang Khawbung, Uza, Oya. Hi ta mi kha ni, Kamlut Inbuon kan hriet naw maw. Hi ta mai kha i ta hriet am ka ti kha Kamlut Inbuon. An hriet ta naw ve ve. Tu khan ei zuk phawrh dawk chau a ni chu. Changsanthanga. Hotupa, i number comment section-a hung sie ta, biek nuomna che ka nei um a ti che a nih. Corona ke le i group-a hin, group hi ṭhang nawna bek bek a nei ta maw. I ka number chu i lo hmang ka beisei deu a, group hi ṭhang nawna bek bek a nei naw a. YouTube tieng panga ṭhang lai ni lei hin group ei hau a. Ka group, ka link hung post-na hai pakhat ka ring a nih. A remchang nawna tam tak a um hlak a maw, YouTube-a inthoka number inpek hai. Lo hre thiem rawh. Thiem ta. Hi brother, i mi Fazima first base. Hi brother ti. A thar khawm an hung lut pei an maw a. A hriet ngai lo lo. An lawm cheu a. In bu saw. Hotupa, comment a tam taluo leiin a hla sak hmaa comment hai dam, a hla sak hnungin in tiem dawk phak chaw hlak a ni leiin. Comment kha hi le tam tak. Boring an ti nawna ding. Aw. Ei ti bara ding an ta tuan ta. I ṭawng kan hriet naw e, hi chu nakie ta hai khan ti tang a tih. Pansang maw, Pansang maw. Hi, sister. Yes, Zote, a bula inthokin ka en ngat ngat che, Darpui, ka suoksan nuom naw che, in thaw ṭha e, hotupa khawm. Ui, ka lawm taluo aw, Dar, i fel taluo. Lo um zing rawh aw. Yes, Zote, ka lawm che. Rambuotsai Sungte Hmar. Baby hi hla sak thiem a nih. Government School-a kan kai lai khan English hla a sak kha. Ngaithlatuhaiin thiem an ti seng. E ha. Ka lawm e, Rambuotsai Sungte. Rambuotsai. Mesak Elar Zote. Japhet lem a ni kha, Joseph V Tuolor a ni naw. Oh, sorry, sorry. Japhet V Tuolor lem maw. Joseph V Tuolor. Ka lo ti a. Japhet, Joseph ang deu a ka lo hmu. Mi hre thiem ro a. Mesak R Thing. Mesak L R Zote. Baby, ngaisangnu Rema Thik, thank you. Ka lawm e. Vawiin chu a ngaisang che le hmel ṭha ti chen tam bawk a. I mu khawm i hmu ṭha ei hang beisei ni sa mang ṭha khawm. Ei, huai ngam ti mani maw. Im hi hi ti man tak. Ngau, vum, ngau. Chinese ṭawng mani hriet ta naw. Zi Hmar Hmar. Isu a hratna innghat la ti hla kha ka hung thlang u. A hratna le, kha kha mani. Chu lai bak chu. A mal taka zuk sak ding han maw ka hriet bek bek naw. Deborah Khurbi, i hla dit tak hung sak el rawh. Mana ki ta khan ta. A ṭha, hla pakhat hung sak ta kha maw. Hla pakhat hung sak ta kha. Zari Hmar. I hla sak nuom tak pakhat bek hung sak ta rawh i. Ramlien Sungte. Kei chu ieng po khawm kha ka hmu thei naw he he. Ṭha ka ti e. Kei chu ieng po khawm kha ṭha ka ti le in thaw ṭha e. Ṭha ka ti le in thaw ṭha e. Okay, maw. Khawsawt hla sak rawh se. Oh, Elvis Hmar. Ei fe pel ding a nih. Fe pel ro, zuk sak ding khawm a vang. Ma. Rangkaithang in fim a ti. A rawl mal hi ka star, ka star cheu. Dam vawng vawng ro. Ka lawm taluo Rangkaithang. Mi lo star zing ro u. Minga Hmar. Iem. Ei hleng a ti maw? Ei hlang. Ei hla hlang hai maw a ti tumna. Aw. Mi sak pek nuom lo, kei chu ka ṭap an ta. Aw. Lunginsiet takin hla pakhat mi sak pek raw se. A nuom tak kha, please takin aw. Mi sak ngei ngei ro aw. Mi la sak naw pei chu ni hi maw. Sak ta lei ti. Pha lam a um. Maybe we are equal battle thei ni a tam ta naw, ei tiem zo vong sun. A la tam maw? A la tam e. Mi tam takin an lo hmu nuom ve se a. News tiem thiem em em, hial hmu si lo maw. Vawizan chu an thaw tak tak a nih. Lo um thei Genevieve Hmar. Bai hla hung sak rawh. Uhu, Haflong a takin maw. Genevieve Hmar hi Haflong maw? Aw, ti chun tulai a hung a maw. Haflong a khan a um. Lalsiemmawi Khawzawl. Ka sung tak zet che, Pi Ninglawmkim a nau ni el khel a. I nu khawm ka sung tak zet aw, Lalsiemmawi Khawzawl. Kan lawm taluo aw, lawm taluo. Lalchawisang Zote. Kei khawm ka lo hriet ve chau a nih. Hla hung sak la, a ngai nuom kan tam si, kan thlir che. A poi tak maw, zuk thiem lang chu zuk sak var var ding chang khat pek. NS Hekte, Baby umna khaw hming. Mi du zawng le i favourite ṭhenkhat hung hril ta la. Ka umna khuo chu Hmarkhawlien a ni a, ka umna veng chu Mukam. Hmarkhawlien Mukam a ka um a maw. Chun i hme du zawng. Ka hme du zawng hai maw. A tam taluo. Ka du deu vong a nih. Chun favourite ṭhenkhat. Chengkha ti hai. Chengkha samṭawk ti hai a kha hai hi ka du. Chengkha samṭawk aithang baibing. Ka du bek bek hai ni chu maw, bek bek kai hai. Chun favourite ṭhenkhat hung hril ta la, ieng favourite ṭhenkhat am u. Ieng ti panga mi am. Veli mi ti a. Favourite game amanih maw. Ieng panga amanih. Lusin hobby ang zawng a mi, ti chun, Genevieve. Khu chu ni nga ti, an phalam deu mani aw. An nui rak rak ngam naw an ti, vawizana ei guest nu hi. Ka i mu suok ta ni nga ti. Ka i mu suok an ta. In hun an ta maw. An ni chung na. In thaw ṭha ngei de aw, dam vong rong, dam vong vong ro i hotu nu le hotu pa in thaw ṭha. Rangkaithang ti ma te kan lawm se, nang khawm dam sawt la, dam vong vong. Kan nei ri si ta lung a ti ka tia kan su an naw, mi thaw la single zing a. Ti ka pasal nei tum le. Nei hriet pik nu a nih. Ka single a, ka single nu a, maw. Single in an hril, an hril lei khan ruolhai khawm a mak an ti vong an ta. An el thei maw. An ni chuong naw. An ni chuong naw. An nei hma po kha chu single angin, single an el a nih ti kha a nia. Amiruokchu a lo nei pal a ni thei. Vawizan chu in nawl thei a nih. Ning tik. Timothy. Ti naw, ta hun kha na ding na hla dit. Hla dit tak. Hla mi hung sak pek sin la ti, ei la hung thlang. Hai hlak a mi sak pek ngai sin a. A poi thei aw maw, a sak hi lo thiem nang chu maw. Rambuotsai Sungte Hmar. Sartuinek-a inthawk khawmin kan lo thlir zing cheu, kan lawm taluo. Kan lawm e, kan lawm taluo. LH Ṭhiek Hmar, chanchinthar hung tiem ta rawh e. A hung lut hai ta dingin voi khat chi hang thaw nawk ei ti emaw chanchinthar kha. A sawt ta. Chanchinthar, aw. Chanchinthar naw khawma, a hlui hai kha voi khat chi hang tiem pek la na. Inring deu, inring deu. Tam ta lo maw. Iem a nia. Comment hai tam ta lo. Ei tawpsan pek el, na ki lungawi nawk nawk an ti ka ti bawk si. Maw. Voi khat chi dang dang tiem pek la na le. Chanchinthar kuo kha ti chun a thu kha maw. A thar tak a, zuk form zuk ti tawp tak chu maw. A pangngai khawm tiem ro. Chanchinthar puongtu i ni lei khan maw mihai lo ngai. A thar khawm sien a hlui khawm, a hlui khawm a poi naw. Live reng reng khan lo en ro. Hieng ang hi a lo um pal le ka ti a, a la hlui naw a hi chanchin hi thil pakhat maw, sin ruk a um a maw. Chu taka mi chu hung tiem ei ti aw. Maybe chanchin lo tiem ro aw. Nang lo lang ro aw, chanchin le lo tiem ro aw. Aw. Chanchin lo tiem pek ro. Ka hung nawk nghal. Hung vat la aw. Hung tiem ei ti aw. CISF recruitment 2022. CISF-a thawk ding sin tam tak a ruk. Central Industrial Security Force, CISF chun Constable Fire male sin 1149 zet a ruk thu a puong a. Zani Inrinnia inthawk khan online hmangin application form pek lut thei a ni a. Ṭhau ni 4, 2022 chen hawng ning a tih. Thiemna tieng pawl 12 pass a ngai a. Ṭhau ni 4, 2022 chena kum 18 le 23 inkar han application form pe lut thei an tih. CISF recruitment 2022. A thu an um dam lo um chun hi hi. CISF recruitment 2022. Post 1149 a ruk a, thiemna tieng pawl 12 pass an ti ni chu. Chun, tuta ei hung hril kui kha a thaw nuom ei lo um chun online application. Aw, lo hung nghak met ei ta. A sawt ta bawk a. I vawizan hin hi comment box-a hi a la tam khawp el a. Ei tiem zo seng naw khawma ei inhriethiemna ei hung ngen ni sien la. Inrang deu zuk tiem tum tang ei ta. Hun a sawt ta leiin maw. Ei lo hang hrietthiem ei hang nuom a. Ama tieng pang khawm net hi a fie rak ta naw khawm chu a ning a ta. Tuhin a suok a out a. Net infuk naw leiin lo hang nghak fan fan ei ta, ei tawp vang an ta. Tuhin iemani zat a lo um a comment hai, ei hang tiem zo tum vong ding a na. Comment ei tiem zo chun, vawizana dingin hun ei suktawp ding ni sien la. A la tam khawp el a. Ei net hai khawmin a mi lo dai ta naw el thei a nih. Vawizana ei guest nu hi ei hriet seng ta, The Hmar Times chanchin puong thiem em em nu, Baby Lalremsiem Sungte a nih a, ama lo hre naw tam tak khawm ei lo um el thei a, a vel velin ei hung suklang a nih a. Ama hi ei lo hriet thiem dan ding chun Pi Ninglawmkim Sungte a naunu a nih. Pi Ninglawmkim chu hla sak thiem em em, Hmarhai ta dinga hla tieng panga nu ti ding khawp hiela hun lo hmang hlak. A dam lai ni ti ngei ta, a tam lem chu hla saka rawngbawla, Hmar nauhai ta dinga hun lo hmang hlak a ni lei khan, vawizan hin Pi Ninglawmkim a naunu ngei le interview ei hung nei lawm ei hang ti khawp el a. A hre naw tam tak haiin ei hriet pha nan an hang hmang a. Kei khawm ka voi khat hrietna a ni bawk a. A tam lem hai chu a hre naw khawm ei lo ni thei a, vawizana inthokin ei hang hriet thei lawm ei ti khawp el a nih. Joyce tlangval tam takin an chan le ama khawm tlangval tam tak a chan ding tina a ni lo lawm maw a ti a. A ni ngei. Keiin hung tiem ta zung zung tang ka ti a. Rambuotsai Sungte Hmar Independent hla Hnuoi hi ka in a ni naw ti hla kha hung sak pek sien. Ka chanchin tawitein hung puong lang pek ta la, The Hmar Times a hmel ṭha naw. The Chronicle Shadow. Ranga Biate, Baby News puong. Lalnu tling zo tawp. The Queen of the New Announcer of All Times title kan hlan tak zet che. Gidi Hmar Ureng iengzam an ni a, hotupa Ureng kha, nakie ta hril dan khan pahni ni awm tak an nih. Ama kha a pahnina. Di, Phone-a net tieng pangin harsatna nei tak leiin ei hung suk tawp el ding ta. Keiin lo tiem lang tawk tawk ka ti, The Hmar Times hi Hmar pitar putar haiin ei ngai a ni a. Chun ṭawng dang dang hre lo in khawvel chanchin ei hrietna leiin khawvel huopa chanchin hung puong tam thei ning a ti, khawvel huopa chanchin hung puong tam thei ning a ti. Aw, a lo suok ta a, ama dawn ding tak kha. Net a nei ta naw leiin maw. Rival neighbor. Ka hung lut man chau, KTP hla inchuk kan nei leiin kan lawm che. Lalremlien Hmar, i la single am, kei chu ka single a. Aw, nakie khan a ti kha. Pasal ka nei hma khat chu single ka la ni a nih a tiin a mi dawn a ni kha. Solomon Changsan, ka hung lut man chau a nih, KTP hla inchuk kan nei a, ka lawm che. Lawmsang Hmar, hla mi hung sak pek rawh, please. Chu a lo suok ta a, I guess naw kha. Hotupa Lalsinlien le Baby, Pathien kut hratin in hma ṭhuoi sien la cheu. A kut hrata innghat tlat dingin ka ditsakna ka hung hlan cheu ni raw se. Ka lawm de aw, Zi Hmar, Zi Hmar Hmar. Ka lawm tak zet che, nang khawm dam sawt la. Pathienin i hma ṭhuoi raw se. Sawma Khawbung news i puong ding hin iengtin am in buotsai hlak a? Aw, a ni ngei maw, nakie khan ka lo hung format ta naw a. Hriethiemna ka hung ngen raw se, Sawma Khawbung. JR Hmar Official Channel. Ka net a sie dei chu a ṭha nawk ta e. A ti maw tia ka comment pakhat poimaw deu in fe khel. Poi deu, aw, ka lo thaw suol chen Timothy Tuolor, mi ngaidam rawh. Lalroding, Lalroding, hmel ṭha le Ronald Baby, i number ka dit. Nakie le kei mi hung book sin la, ka lo pek el ding cheu a nih a. Lalremruot Ngamlai, Kikima hla, Hmangaina Rimawi ti kha. Aw, a lo suok ta leiin, ei hriethiemna ei hung ngen a nih, Lalremruot Ngamlai. la hung request kha. FR Short Temper, i hmel en a hadam, a lawm hmel khawp el. Ieng chen am inchuk ta le. Nakie khan an chukna ei hang hril a, BA final year a na, tuhin subject pakhat bek a nei leiin chu chu, tuta ṭum han peng a ta, a pa chun BA a lo sir zo ding an ta ti chu ei hang hril ni raw se. Lalramlien, ka comment in tiem nuom naw em, mangṭha ta ro. In fel. Tunsi mangṭha em u in. Lalramlien, a poi de aw, ka lo tiem fuk naw um chun. Lalramlien Hmar, i ngaidamna ka hung hni nghal ni raw se. BS Pudaite kan lawm che. Reng Ringum lawm che. Braddon Lee le Nungate, Hmar hnam hmasawnna dinga mi poimaw pakhat i ni ti kha theinghil naw la, hi neka nasa lema hma hung la pei dingin ditsakna kan hlan che. God bless you, the team The Hmar Times, kan lawm che, Braddon le Nungate. Di Nungate, Sangkim Vangkal hung puong nawk ta ro le. Aw, tuhin chu net a ṭha naw leiin a lo suok ve an ta. Aw, ei hriethiemna ei ngen. Rivai Lalneivar, a tlai sung khom an hnik a nih, Baby kha, Solomon Changsan, lawm um ta lo. Kan sungnu Thang Songate, kan lawm che. Nang khom mangṭha ta ro le. Lekha po kha vawizana ding chun hang tawk inla, i Baby Lalremsiem Sungte, a hun hlu tak, poimaw tak hun a mi hang hmangpui a, a chunga lawm ka ti a. Chun thlirtuhai le chun comment hung petuhai po po chunga lawmthu ka hung hril a. Hma tieng pei khom ei lo thaw nawk peina dinga lo thlir a, comment hung pe ding le, subscribe la thaw nawhai khoma subscribe a, hi channel hi hma sawn tung pei ding, in mi ṭhangpuina le ngenna tharin ei hung siem nawk a, hma tieng pei khom, in mi hlutsak pei dingin ditsakna insang tak kan hlan cheu. Vawizana ding chun kha chen khan ni sien la. In rengin ka lawm cheu.